Du hampelst doch jetzt schon wieder so. So. Guten Morgen, guten Tag, guten Abend, gute Nacht. Wir spielen heit wieder Firefighter Simulator Ignite mit dem Gruber. Der is ja aa wieder dabei. Wart, ich muss Kamera umschalten. Da is er. Geht net. Alter. Hola. Hola. Ja, schauen wir mal, was so geht heit. Kamera umschalten? Kann ich nämlich jetzt aa. Letztes Mal haben wir ein wenig gesehen, dass das ein wenig gut ankommt. Jetzt haben wir gesagt, spielen wir's natürlich gleich nochmal. Also, schön. Weil's ja furchtbar viel Spaß macht, der Scheiß. Es macht aa viel Spaß. Es ist echt lustig, ja. Vor allem, wart, ich hab meinen Feuerwehrhelm nicht um. Ah, noch nicht. Ach so, den. Stimmt, den musst du eigentlich noch uffitun. Wart, muss ich die Kamera wieder groß machen. Und dei Sunbrille musst du noch uffitun. Meine Sonnenbrille. Ich weiß nicht, wo meine Sonnenbrille ist. Aber dann seh ich nix. Alter. Richtig sexy, darf man sagen. Gut, dass er's nicht hört, gell? Haut nicht so hin, du hast das letzte Mal hinten auf dei Ding drauf, da genau so. Du hast das schief um, Alter. Ey, Kamera und das Bild ist ein wenig verschoben. Oh ja, passt schon so. Ja, so. Jetzt darfst du nochmal eine Anmod machen. Jetzt zeig zuerst. Passt, auf geht's. Sorry, not right now. Ah, sorry, jetzt gerade nicht, hat's gesagt. Was ist Doch, ich wusste jetzt. Sorry, jetzt gerade nicht. Sie ist labern. Ich glaub, dass ich den PC sogar noch ein wenig lauter stellen muss, weil hört man ziemlich schlecht immer. Warte mal, ich gucke mal. Frische. Du, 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 du. Du, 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 du. Warte mal, jetzt schauen wir schnell. Also Kameraqualität ist wieder massiv beschissen, gell? Warum schaut das in OBS so gut aus? Aber auf Twitch so schlecht. Starte mal einen Einsatz, dass man hört, wie der Sound ist, wenn einmal so Alarm ist oder so. Alarm! Alarm! Ich kann in dem Meme mitspielen. Alarm! Moment, Burnout-Risiko. Einsatz. Stell mir unten den Alarmiermodus-Ding, dann könnt eh alles sein. So. Du hast im Intervall auf 30 Sekunden, dann wartet man nicht lang. Längst ist sauber. Dann kommt gleich wieder Einsatz, wenn wir drin haben. Karrierefokus hast du da. Passt. So. Sind wir trotzdem rausgegangen, dann kommt der Einsatz jetzt gleich. Sind wir trotzdem 30 Sekunden warten. Anyway, something in the air shaft kept carrying the fire through the apartment. Zeigen wir uns schon wieder. Das Gespräch muss ein bisschen lauter, würde ich sagen. Eigentlich lauter. Ja. Ist schon Einsatz. Feuerhorn. Dispatch Node. Prepare for the respawn. Ja, das ist besser. Attention Unit 7. Fire dispatch alert. Respond immediately. So, sitzt, Zoli. Sofort. Oh, Captain, mein Captain ist schon da. Nein, das war was anderes, gell? Was ist? Achtung, von links. Ich weiß. Oh, die Dispatch to Unit 7. Dispatch to Unit 7. Are you receiving? Das war praktisch, ja. We are receiving. War nicht schlecht, We have an ongoing emergency downtown. It appears to be a commercial area. That's not much. Achtung, Ampe. Ei, ei, We have confirmation of a fire. There are also reports of people still inside the structure. An explosion has also been reported. Ja, ja, ehrlich. Ja, alle weg, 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 weg. Ja, das is Polizeiabzeichen. Focus on the road. Is doch wurscht. Hey, hupen. Dann sin in Amerika aa so mache. Hupen. Ganz fei hupen. 1,25 kostet noch. Gib Gas, scheiß Korn. Mache mer Brandl. Nix, was links. Die Brandl, die lösch. Was hältst du eigentlich von unserm Titel? Kodierung ist massiv überlastet, seh ich grad. Ja, du laggst mit Sound. Aber warum? Er hängt. Jetzt geht er wieder. Da hammer schon gelöscht. Kennst du das Restaurant noch? Oh, es hängt wie Sau. Kann es sein, dass du massiv kack Internet heut hast? Kann sein, ja. Weil's mich die ganze Zeit zurückportet. Weil ich jetzt mitten in der Kreuzung steh. Ja, die bleiben alle mitten in der Kreuzung stehen. Ja, okay. Das war's Bushäuserl. Ich müsst nei starten, nachdem ich meine Grafik jetzt geändert hab. Dann nicht. Ich kann aber nimmer abbrechen. Drück Escape, geht normalerweise. Geht nicht. Ach nee. Ernsthaft jetzt? Ja. Hast du nei gestartet? Na. Warum geht er nicht? Ich kann nur auf Weiter drücken und dann tut's Spiel nei starten. Ja, dann starten wir mal nei. Na, doch nicht. Okay. Aber es muss nei gestartet werden, hat's geheißen. Warum hast du immer noch nicht gepackt? Weiß ich nicht. Ich bin die ganze Zeit jetzt drin gestanden, schon perfekt im Ding. Jetzt kommt erst Cutscene. Sag mal, gut. Keine Ahnung. So. Ich fang gleich das Löschen an. Jo. What the fuck? Das Da kann ich die Leute näher stellen und kriegst die gleich mehr fürs Dach. Supply line ready. Was vergessen, E zu drücken. Hab vergessen, wie das funktioniert. Be right back. Getting a Halligan. Getting a Halligan. Da, löscht's einmal, ich mach mal weiter die rein. This door is locked. I can't get there right now. Ich hab kein Rohr nicht dran. Der hat den Schlauch auslassen, der Sack. Einmal mit Profis. Der hat sich nur das Hohlstrahlrohr dran gesteckt. Da liegt einer, eine, einer. Ich kann's nicht beurteilen. Avis, ich weiß nicht, wenn's löscht. Hä? Du verarschst mich, ist der Schlauch da? We'll handle those victims, don't worry. Dann holen wir den neuen Schlauch. Ist mir wurscht. Ich glaub, mein Schlauch ist buggy. Dann holen wir mal wen. Am Schlauch anschließen. Jetzt an. Ein Schlauch. Da brauchen wir anderen Schlauch. Room is clear. Oh. So, gehen wir rein ins Getümmel. Volle Bulle Angriff. Ach, man muss ja erst anschließen. Erst da anschließen. So, und jetzt kann ich erst das anschließen. Du rufst deine NPCs eh umeinander, gell? Ja, der eine rennt irgendwie umeinander, der andere löscht. This room should be clear. Let me get that Halligan first. Door first, task second. Pokégamer, haben wir gelernt. Alle. Haben wir eh alles irgendwann einmal gelernt. Oder lernen wir noch. Oder im Spiel darfst du sowieso kein Beispiel nehmen für die deutsche Feuerwehr. Ja. An die amerikanische vielleicht, ja. Checked room. Da kriech ich mal da durch. Checked everything in this room. Druck da mal einer die Vent ein, danke. Located a conscious victim. This room should be clear. Okay, Commander. Give me a sec. Getting an axe. Ja. Er ist der Beiboss, so ist es gehört. Wo ist denn der Marcel? Wo ist denn der Santiago? Oben am Dach, glaube ich. Immer der letzte Umwelt. Wir haben Elektrikbrand. Dann schau ich gleich mal um den. Wie ist denn das gegangen? Sicherungskasten können wir ausschalten? Ja. Going to pick up that axe first. Muss da nicht irgendetwas drücken? Leertaste. Oder wie drei, tatsächlich, glaube ich, wenn du schon mal gefunden hast, schon im zweiten Rang. Schon. Tür ist verschlossen. Tür ist verschlossen. Ja, vor allem gibt's da eine Explosion. Ja. Da in der Küche ist der eh Brand. Aber da drin ist, glaub There's an unresponsive victim here. Kann ich nichts durch, Alter. Der Davis hat irgendjemand gefunden. Nein, der Davis hat die Vent aufgemacht, da können wir rein. Wir müssen die Tür nicht aufmachen. Oh, Gott sei Dank. Just einmal mehr halten. Bin schon drin. Geht schon. Wo? Ach so. Die Theken weiter. Victim rescued, partner. Wo ist die Fritteuse? Okay. Ich hab die Tür mal aufgemacht. Okay. Gibt's da noch einen zweiten Stock oder wie? Na, aber, Alter, da hinten geht's ja noch viel weiter. Sicherungskasten da hervor. Küche? Ja, oh, das ist ein Opfer. Hab ich gar nicht gesehen. Hier hinten hat irgendjemand schon. Hier hinten ist irgendjemand schon einer. Einfach drauf. Hydrant connected. Bewusstlosen Opfer. Ja. Ja, mei, das wird man halt dann später schon auch. Ja. Ich glaub, da in dem Lager hier drin ist, glaub ich, der Sicherungskasten. Ja, wie? Let me get that axe first. Ja, der deckt halt aber. Schaut gern mal außen, ob da irgendwo der Sicherungskasten ist. Oder kann außen auch sein. Ja, gute Idee. Statt mir, da ist der Haupteingang. Da bist du einer. Da ist kein Klos. Draußen. Gonna pick up that Halligan first. Da ist noch ein Klos, da ist nix. Brennt's wieder? Oh, brennt's da jetzt schon wieder? Das sind Metallspinde, Alter. Das sind, glaub ich, die Vent. Kann mal einer bitte die Tür aufmachen? Nein, jetzt hab ich das Ding schon wieder angeworfen. Tür. Tür öffnen. Dankeschön. Alter, hier drin brennt's ja komplett. Ich mein, das hat doch grad eben nimmer brennt, oder? Kann ich immer wieder anfangen. Da ist jetzt immer noch kein Ding, gell? Kein Sicherungskasten. Ja, der ist in dem Raum da drin, wahrscheinlich. Der, wo so stark brennt wahrscheinlich, oder? Ja. Geh mir ja da einer. Löschen Sie schnell mal das eine Büro, weil das jetzt noch nicht stark brennt, aber gleich aus. Das hat grad eben noch gar nicht brennt. Im Raum daneben, glaub ich, ist brutale Hitze. Ja, Küch fangt auch die ganze Zeit wieder an. Im scheiß Elektrobrand. Ja. Wart, Alter, das sind Metall. Also bitte, so riesengroße Hitze is jetzt aa net hier drin, aber dass Metallregale da umeinander brennen. Babys, Tür öffnen. Dem han ich schon befohlen, dass er die Tür aufmachen soll. Okay. Oder Santiago, einer von zwei. Weiß net. Da is aa kein Sicherheitskasten, oder? Nein. Wie is denn das? Da is der wirklich außen. Schaut's aus. We need to be careful. There's an electrical fire here. Ich glaab, der außen brennt, das löscht jetzt net. Ich glaab, der außen is. Entweder bin ich blind und hab ihn übersehen. Ich han ihn. Wo is denn der? Die Tür is verschlossen. Mann. Da is irgendwie so Benzinkanister, die müsste da mehr aussehen. Net Ziel löschen. Tür öffnen, Tür öffnen. Auf geht's. Löscht Lager dabei rein. It's locked, but I'll break it open. Let me get that Halligan first. Gonna break this open. Gonna pick up that Halligan first. Von wo? Triffst schon, oder wie? Ja, ja, wegen dem, weil da Steckdosen is in der Tür drin. Alter. There's a blocked door here. Nein, nein, Benzinkanister. Hast du jetzt ausgemacht, oder wie, einen Sicherungskasten? Nein. Der Elvis macht das jetzt hoffentlich. Ich trag mal den Benzinkanister raus. Ja. Löscht das Lager noch weiter. It's open. The victims will be safe with us. Warum lodert's da immer wieder? Alter, den Schlauch net aufnehmen können. Raus und Dach raus. Eigentlich gut. Zumindest schaut's unter dem aus wie eine Hitzeentwicklung war. Ein bissel. Ja, ich kann's aa, dass es da ein wenig gut. Ja, das Dach und der fährt frei, so, ja. Wo war denn der Sicherungskasten, dass der gewiss aus is? Der is noch net aus, weil die Tür zu war. In das Lager eine, durch das nächste Raum durch und dann im dritten hinteren Raum dann. Wo is das Lager eine? Das, wo so stark brennt hat, oder? Ja, das, wo so stark brennt hat. Da is kein anderer Raum net. Dann da hinten durch, durch den anderen Raum, durch den anderen Raum. Das is ein anderer Raum, da war ein wenig planlos, ne? Ja. Also die ersten jetzt aa mit der Leertaste schon gefunden. Ich komm nochmal. Hat irgendjemand einen Schlauch am Dachl liegen lassen. About as out as a fire can be. Also das Lager da jetzt. Da durch, gradaus durch. Da durch jetzt, ja. Ja. Jetzt hab ich ihn aa gefunden. Da is noch ein Lager. Ja. Das hab ich net gesehen gehabt. Great work, everybody. Scheiß Elektrobrand. Na ja. Gut. Ja, grad noch. Ja, 2 Minuten hätten wir noch gehabt. Auf, auf. So. Ablegen. Okay. Atemschutz musst du nochmal lassen, bis du draußen bist. Ja, man kann's einmal probieren. Da kannst du jetzt aber da. Da tut man so die dreckige Klamotten, aber das is gar net unser Auto. Nein, bin auch frisch rein. Jetzt sitzt sie hin. So, Abfahrt, alle Unit 7 here. On our way back. Santiago hat einfach en Hotspot. Was, auf dein? Ja, sieht so aus. Hey, focus on the road. Wieder legen die Autos rum. Tut nichts. Alter. Das legt so gut. Das laggt? Oh, im Stream, ja. Ja. Schaut auch da komisch aus. Dann liegt's aber am Internet. Ja. Und sag kurz mal auf die FPS geschaut, aber da fehlt nichts. Ich hab 60. Ich hab 32. 100 % GPU-Auslastung schon wieder. Hast du DLSS aktiviert? GPU-Auslastung 70 %. Achso, ich hab's vorhin noch nicht eingestellt bei mir. Ja, den Brand. Machen wir schnell mal einen Cut, oder wie? Aber den Brand noch nicht fertig gelöscht haben. Ja, starten wir jetzt dann schnell das Gespräch ein. Jo. Wow. You know these vehicles are expensive. Ich denk, der Polo, den du gehabt hast, der ist teuer. Das Feuerwehrauto wird sowieso von der Gemeinde gezahlt. Da wenn eh wieder du zahlst. Hä? Da wenn eh wieder du zahlst. Ja. Ah, Triss hat eh geklaut. Schade. Oh. Ist klar, ne? Oh. Der Rammstein. No, jetzt brauchen wir wieder ein neues Tor. Dauert jetzt bestimmt wieder 4 Jahre. Unit 7 back in the bay. Ja gut, dann startest du mal schnell rein. Dann starten wir's Gespräch mal kurz rein. Netzwerkfehler. Da kann das sein, dass du DLSS aktiviert hast? Ich hab alles, ich hab jetzt alles auf niedrig. Okay. Ich meine, das ist bei mir auch wieder alles. Weil sonst schafft's meine Grafikkarte nicht, dass ein Stream kodiert und gleichzeitig das Gespräch. Ja. Ja, auf Instagram, glaub ich, auf Instagram hab ich fünfmal ungefähr am Tag das gleiche angezeigt. Also, dass der, also der und der hat dein Reel geteilt, geliked. Ja, bei mir auch. Oder fünf, aber dann wird's fünfmal am Tag das gleiche angezeigt. Ja, hat jetzt auch grad angezeigt, dass ich deine Story geliked hab. Ja. Oder dass ich meine Story geliked hab, die wo ich gestern auf die Nacht um 6 ist damit gepostet hab. Ja. So, jetzt wenn du normal reingehst, ist ja wieder gespeichert, dass Einsätze automatisch kommen. Ja, das bringt mir nichts, weil schon wieder GPU und CPU beide 95 % Auslastung haben. Aber warum? Gute Frage. Qualitätsvoreinstellungen niedrig. Du musst wahrscheinlich wieder neu starten, oder? Na. Also jetzt ist alles auf unten. Weiter oben geht nichts. Aha. Ich kann nichts mehr oben stellen jetzt. Ich weiß gar nicht, wie viel das meine hat. Warte mal. Leistung. Ich bin jetzt im Standardgespielt drin bin. Mit episch bin ich auf 78 Prozent. Alter, schau, das Gespielt, scheiße. Emergency. Unit 7, prepare to respond. Oh, Alter. Es lont's noch? Ja. Weil das laggt immer noch. Ich hab nur 20 FPS. CPU komplett. 20? 20 FPS, CPU 80 % ausgelastet. Und Grafikkarten 85 % ausgelastet. Was hast du? Okay. Steig da. Ich versteh's nicht. Deputy Fire Chief Wicker reporting. All right, squad. This is a two-story family home in Oakland, so you know what that means. The district is full of trees, so I need you to contain the fire as fast as possible. We don't want this spreading. For the source of fire, the caller said that a socket blew out, so I need someone to turn off the electricity. The family already got out, so we expect no victims. But still, be on the lookout. Show me teamwork and efficiency, squad. Oder in koa beisitzen, je nachdem, bei der, war das eine, wo du in koa beisitzen kannst? Nein. Nein, die nicht. Das war bei der Wasserwerfer. Da musst du so lang, also hinten liegen, sagen sie quasi, du möchtest aufsteigen auf die Leute. Und dann V drücken, dann kannst du auf den Wasserwerfer hin. Wow. Safety over speed, my friend. Ja, ich hab noch ein bissel Momentum drauf gehabt. Du musst vor allem auch erst einmal 4 drücken. Denk mal, dass du keine Sirene nicht da hast. Das ist mir gar nicht aufgefallen. Weiter. Und wieder Leertasten gedrückt zum Driften wegen GTA. Nimmst du gleich drei Leute, oder wie? Ja. Okay. Der eine schneidet normalerweise gleich Garage auf. Genau, genau. Ich geh gleich Angriff. Ja. Einer macht Wasser. Be right back. Getting a Halligan. Auch kein Sauerstoff mehr. Warum kann ich jetzt wieder nichts nehmen? Draußen. Ich kann den Schlauch nicht nehmen. Gerne, kann ich nehmen. Gerne, ich kann nicht aufnehmen. Ich kann am Auto nichts tun. Kannst du ans andere Auto gehen? Ich geh mir nicht jetzt für den Ding auf. Nein, ich kann nichts tun. The breaker box is at my location. Room is clear. This window is shut tight. I can't get through. Also kann ich nochmal neu joinen. Water supply is on. Ich kann mit der Leiter nicht interagieren. Done checking room at my location. I found an unconscious victim here. Ist kurz. Da, Leiter steuern, jetzt. Ich kann da nicht mehr beitreten. Jetzt bin ich wieder in einer Mission. Das ist jetzt ärgerlich. Was soll ich abbrechen? Ja, bitte, dann starte dich. Die Option gibt's nicht. Komm schon, starten. Jetzt. Jetzt moge. Astrogon, Weltenbauer, yes. Weiter, weiter. So. Jetzt wieder Spiel beitreten. Ja, ja. Es legt mich noch. Machen wir mal die zu. Bin ich drin da? Es zieht. Alter, die Tür buggt. Hat die Tür ja grad zugemacht. Mach's wieder auf, bitte, weil ich nicht rauskomm. We knew there were many victims within the compound. Komm ich da jetzt wieder auf? Was, Leute? Über Treppen? die Gerätehalle is da eben. Leute. Okay. Tür auf. Grüß dich. Ah, danke. Da ritzt ma nochmal runter. Alter, ich kann schon wieder nix tun. Ich kann net mehr an der Stange rutschen. Ich weiß net. Wart einmal. Mein Gott, na. Geht mir das heut schon wieder am Zeiger. Lad mich mal nochmal ei über das Team direkt, ohne dass ich da auf Beitreten druck. Upp, einladen. Noch nicht eingeladen. Weiß ich nicht. Ja, hab's gekriegt. Ich weiß nicht, ob's an dem liegt. Auf jeden Fall ist furchtbar nervig. Ja, ja. So. Kann jetzt zumindest auf die Tür zugreifen. Die könnt ich wieder steuern, ja. Und an der Stange kann ich auch rutschen. Schon mal nicht schlecht. Na dann. Einsatz darf kommen. Hast du jetzt wieder ausgeschaltet, oder wie? Ja, dass wir mit dem gleichen Brand jetzt weitermachen können. Wie wir grad gemacht haben. Ja, wart, ich muss mich umziehen. Da, da, da. Einsteigen! Ja, ja, ich bin nicht der Schneier. Respond immediately. Now we are driving to the fire because Deputy this Fire is Chief burning. Whipper reporting. All right, squad. This is a two-story family home in Oakland, Because a single so you home know what that means. is burning. The district is full of burning down. trees, so I need you to contain the fire as fast as possible. We don't want this spreading. For the source of fire, the caller said that a socket blew out, so I need someone to turn off the electricity. The family already got out, so we expect no victims. But still, be on the lookout. Show me teamwork and efficiency, squad. Because I speak English very well. English is not zero from zero. I think I spider. I think you are driving around the corner. Could you focus on the road? Da war eine unsichtbare Wand. Nein, da ist ein Schädel mitgestanden mit Dead End. Das ist aber über drüber gemacht. Da bin ich, glaub ich, in der Wand reingefahren, in der unsichtbare. Kann auch sein. Kann man auch nicht verantwortlich, dass du mit deinem Auto am Kindergarten umeinander, Kindergarten, Spielplatz reinfährst. Ja, da darf ich nicht, kann ich nicht weiterspielen. Sag ja. Ja, du bist der Fahrer, das musst nicht mir sagen. Ja. Du musst aufpassen, wo du fährst. So, aussteigen, Tim, aussteigen. Ja. Du nutzt ja wieder Dachmonitor, oder? Ja. Gut. Ja, aber erst Wasser dafür. Abstürzen, ne? Warte, nein, wir haben ein anderes Auto jetzt. Gonna pick up that Halligan first. Da ist ein Korb dran. Ja, gleich wieder das Haus nicht löschen. Wir haben kein Wasser mehr. Ja, weil ich noch kein Ding nicht gesetzt hab. Warte, ich schieß auch ein wenig zu dir, aber. The locked window blocking my way. Ja, was soll das Halligan? So, fahren wir Supply line ready. Jetzt, wo ich weiß, wie das mit den Leuten funktioniert, ist das echt geil, gell? Du kannst auch umsteigen, gell? Voll- oder Sprühstrahl. Ja, das bringt mir ja nichts. Located potential hazardous materials. We should keep this breaker box in mind. Checked room. You keep the breaker box in mind. Das ist nicht in mind, das ist was ausmachen. Was ist denn damit? Brauchen wir nicht kein Wasser mehr. Jetzt halt. Fire's extinguished. Checked everything in this room. Unconscious victim found. Be right back. Getting equipment. Alter, die Bots. Oh, glauben der aa, dass das so gut nutzlos abgekommen. Die drucken net aus, ja. Die drucken net aus, ja. Door first, task second. Ich lösch nur Wasser. Ich lösch nur Wasser. Unit 7, careful. That floor might collapse soon. Ja, er druckt's net aus. Ja, dann druckt's net aus. Sin wir mal net so. Room is clear. Also das Dachl war halt, ich wollt grad sagen, Drucker, aber im Dachgeschoss brennt's, deshalb fangt das Dachl die ganze Zeit immer wieder an. Boah. So viel, dass wir Strahlrohr weggenommen haben, das sieht grad. Da muss ich ja grad wieder wegnehmen. Du löscht jetzt auch, oder? Können wir jetzt auch, ja. Ich glaub, das Wohnzimmer ist massiv brennt. Oder soll ich lieber noch mal ein Ding mitnehmen? Water supply is on. Wo sin? Der Stromkasten. Ja, das ist wieder Strombrand, oder? Ja. Elektrobrand. Aber eigentlich noch keiner das Garagentor aufgeschnitten. Weiß nicht, ich glaub, dass, ich hätt gemeint, dass sich grad einer da Kreis gebildet. Wie mach ich das? Eine Rettungssäge. Ja, Kreissäge. Motorisierte Kreissäge. Das ist ja kein Kreis, sondern das ist Motorflex. Motorflex. Ja, da lodert's da herin. Unit 7, you need to focus on rescuing those victims. Get them out of danger. Ja, genau, holt's mal die Leit raus. Dann machen wir das feierlich. Wir löschen nur mit mir. Davis. Drei. Aufgabe: Suchen und retten. Done checking room at my location. So, ein Benzinkanister da. Nimmst du dann einen Feuerlöscher mit in die Küche? Mhm. Oder stellst du mit Leuten um auf Oh man, I think there might be hazardous materials over here. This room should be clear. Let me get that. Weil da ein Fettbrand herin ist. Was, einen Feuerlöscher brauchst du? Für den Fettbrand? Feuerlöscher, ja. Fettbrand, ja, in der Küche. Einer rechts, eine ganz hinten. Wenn ich's find. Ah. Unit 7, that ground you walked over seems unstable. Fire's extinguished, partner. I located an unresponsive victim. Muss ich uff oder net? Einer durch die Haustür, ja. Rechts eine. Da brennt alles. Ganz hinten. Rechts vorbei, rechts eine, genau da. So. Hey, da ist grad einer runtergefallen. Alter, wo ist der Luftlos ist? Löscht sich und nimmt dann die Luftlos mit raus, ja? Funktioniert net. Alle, geht das? Jetzt halt. So, ich mach mal den Balkon hier auf. Welche bewusstlose Person? Nein, nimm den mit. Wohin? Weil die ist da grad runtergefallen. Also die ist grad da, die ist da. Da sitzt bei mir keiner. Ah, die ist da oben, Jay. Die backt immer wieder durch die Steck, ja. Ja. Das ist die. Das ist die. Unit 7, victims are in high danger. Evacuate them ASAP. Oh, Alter, ich muss jetzt hinten die Tür durchhauen. Die Wänd durchhauen. So, legen wir mal da her. Ey, ein Opfer ist gestorben. Und, na, okay, ich muss mal neu starten. Ja, können wir neu starten. Dann geht's ja nochmal. Ja, machen wir jetzt so durch, dann spielen wir das zweite Mal. Wo ist denn der gestorben? Ja, da brennt ja alles. Weiß nicht, wahrscheinlich die, wo da oben gewesen ist. Die ganze Zeit gesagt, bin ich schon wieder bei dir. Rauch. Stirn ist durchgebrochen. Okay. Ja, mit draußen Leute ab. Wo? Jetzt han die Leute wieder entfernt statt das abgeklebt. Ah, gut, zack, das mir. Stelle mer dort nochmal hin. Jetzt geh, Löschstoff hin. Leute erklimmen. Junge, der schreit noch. Ja, das is immer noch der, der über dir is. Der is anscheinend doch noch net hin. Ja, dann war's doch nicht der. I can't open my eyes. Das is der. Please. Löschen mer da nochmal schnell. Nur kurz der Riftswend ein wenig kaputt. Dizzy, wait for me. I don't wait for you. Da liegt aber net. Da liegt, ja, da liegt drei. Wo sie ausgetragen hat, wahrscheinlich schon, oder? Muss ich jetzt so Fenster aufmachen? Querlüften. Hey, wait for me. All right. Someone help! Okay. Jetzt folg mir. Lead the way. Kommst du da raus? Ja, der Santiago über dir brennt und du löscht einfach net. Ja, I don't wait for you. Just jump out the window. Obacht, ich hab ein bissel mehr Gesten, die is ein wenig schwerer. Bist du gschert? I found an unconscious victim here. Ja, dann trag's außi, dein unconscious victim. Jetzt auf einmal klettert er außi. Ich möcht mich da verarschen. Alter, wie kann das Bad so brennen? Sogar Badwann. Bissel Feier da. Wie viel han da noch in dem Haus drin? Drei Leut fehlen noch. Wie is denn dieser Einfamilienhaus? Wie funktioniert denn das? Da war ja Geburtstagsparty oder so. Rescue finished. That's what I do. Good. We'll handle the rest. Ja, einer is tot. Ja, genau, einer fehlt noch. Ja, der rennt dem Davis hinterher, der war dem jetzt wieder mit eingerennt. Okay, I'll wait. Okay, but please wait. Weil er den net aufgegeben hat. This window is shut tight. I can't get through. Thank you so much. Thanks. We'll take it from here. Jetzt sind alle Opfer gerettet. Ja. So, das is auch gleich gelöscht. Dann brennt irgendwo ein Raum wahrscheinlich, der is oben. Ja, brennt überall noch. Rasch den Vollbrand. Ja, okay. Warum is da schon wieder Benzinkanister? Ja, dann eigentlich müssen wir abbrechen, gell? Das macht sonst keinen Sinn mehr. Jetzt haben wir's eh gleich durch und dann spielen wir's nochmal. Aber erst muss ich essen gehen. Also Santiago, wenn du wieder ein wenig einen Sprühstrahl löschen darfst, jetzt auf einmal Löscheffekt. Brennt oben nix mehr. Hab noch nicht geschaut. Ach, da bin ich noch nicht gekommen. Da kommst du nur noch über die Leute nach, ja. Brennt ein wenig Lager. Sicherungskasten ist aus. Ach Gott, nein. Da ist ja noch Wasser da. Wer parkt denn eigentlich so ein Auto da einer? Kannst du überhaupt nicht gescheit hinlöschen. Ach Gott, nein. Jetzt ist das Fenster verschlossen, willst du mich verarschen? Ich muss es einhauen mit einer Axt. Oder mit dem Vollstrahl einfach reinlöschen. Oder das. So, unner brennt's auf jeden Fall noch. Dort bin ich grad am Löschen. Wo denn? Und da ist nichts mehr. Eigentlich die eine Person schon gefunden? Die ist schon weg. Ja, ich hab mir den Vollkorn dran, This room should be clear. So. Unit 7, careful. That floor might collapse soon. Kann sein, dass das Dachl wieder brennt. Boah, war jetzt fast eingebrochen. Haha. So, der Benzinkanister. Also wieder auf die andere Seite. Ein Balkon. Ah, nicht. Okay. So, ja. Genau. Das hat den Nachteil, gell, wenn alle Fenster offen sind da herum, weil überall Leute noch stehen zum Nafakraxeln, kommt überall Sauerstoff rein und facht das Feuer wieder an. Ja, ich hab jetzt auch eins eingeschossen. Haben wir's aber gleich. Mhm, die Säge. Watch out, everyone! There are hazardous materials in my location. Checked room. Oh, herum ist ein Benzinkanister, wahrscheinlich was mit dem Häusl Benzinkanister tun. Weil ich seh gar nichts. Ich lösch Feuer ein, gell? Ja. Oh, Moment. Mayday! I am trapped! I need help! Ja, also, mein Wasserwerfer ist definitiv mehr effizienter wie dein Wasser, gell? Macht aber auch irgendwie Sinn. Ja. Weil das Haus komplett unter Wasser sitzt. Die brennen noch, ich seh nichts mehr. Warte mal. I expected excellence, and you delivered. Oakland is safe because of you. Ja, Silberbewertung. Scheiße. Gut. Dann komm ich danach gleich wieder. Na, sitzt du zumindest da, dass ich zurückkommen kann. Ich bin rausgegangen. Ich bin jetzt auch wieder zurück. Achso. Bis drauf. Bis gleich. Bis Santiago, möchtest nicht auch noch einsteigen? Okay. Unit 7, returning back to base. Unit 7, returning back to base. Wo ein Hupen. Oh, der Hupen macht eigentlich Sinn mehr. Servus, rechts überholen. Wo ist der her? Komm ich nur 35, 40 Meilen. Ey, das Ding lässt sich ja fahren wie ein Panzer, ne? Ja, Wahnsinn. Hello, Captain. We are back in base. We are have returned. Also, fast returned. Mir han das Tor net ganz offe. Home sweet home. Home sweet home. Happy boy, happy. Greetings, my friend. Greetings, habe die Ehre. Das hammer jetzt grad gehabt, oder? Oder? Ja, das hammer gehabt. Do hammer selber grad. Müssen mer eigentlich fast nochmal spielen. Gummiententeich. Ja, das mache mer wann anders nochmal. Mache mer mal so e Nebenmission. Tante Emmas Laden, schau her. Einsatz durchführen. In Tante Emmas Laden. Fire emergency. Unit 7, prepare to respond. Dispatch notification. Fire emergency. Unit 7, prepare for response. Der Parker darf aa wieder mitfahre. Attention, Unit 7. Fire dispatch alert. Respond immediately. Respond. Alles wart wieder auf den Parker. Fire call alert. Is beim falschen Auto gewesen, ha? Greetings, my friends. Dispatch to Unit 7. Dispatch to Unit 7. Are you receiving? Unit 7 to dispatch. Ja, seeing the fire. An emergency has been reported in Bluewater. It's an office building. Got more intel for me? We have a confirmed fire outbreak. Also look out for people trapped inside the structure. Kriegen mer hin. Kurve. Obacht. Hup halt net so viel. Ja, schau, dass du auf d'Seiten fährst. Ja. 150 Abkurven noch. Da kann man die Ansicht aa net. Ah, schau, ja. Guck mal die Ansicht aus. Obacht, auf d'Seiten. Muss da durch. Hey, focus on the road. Entschuldigung. Hab mich nur an Speedlimit von 25 gehalten. Oida. In Ego-Perspektive is ja das Ding noch schlimmer zum Fahre. Alter, das Ding kann doch net so brenne, der kleine Tante-Emma-Laden. Ah, ich weiß net, also wenn die Steuerung vielleicht e bissel besser wär, tät ich echt nix sagen. Delta 3 to all units, car overrode Bravo. Muss man gar net her. Okay, das Ding kann schon brennen. Help, please. Ja, macht's einmal. Muss ich nicht da wieder hin? Be right back. Getting a Halligan. This door is locked. I can't get there right now. Ja, dann mach sie halt uff. Located a conscious victim. Dann bring das unconscious victim raus. Watch out! Electrical fire at my location. Hydrant connected. Responsive victim found at my location. Give me a second. Supply line ready. Oh, macht's einmal die Bude ein wenig uff. Wieder ist noch jemand. Damn, I'm stuck here. Mayday! Wie Mayday? Ey, du bist doch über die Leut dann grad einigrabbelt. Du hättest über die Leut dann wieder runter. I can't get out. Mayday! Nix Mayday. Geht dann schon Mayday? Ja. I'm so glad you found me. Ja. All right, I can wait a bit. Mayday. I'm so happy to see you. I'm right behind you. Krabbelst jetzt mir hinterher, okay? Bitte. Okay. I found an electrical fire over here. It's over. Good. We'll handle the rest. Junge, just get those victims to me. I don't feel good. The smoke. When is this over? Wait for me. Es ist over, wenn kein Feuer mehr brennt. Stell dir vor. Now you're safe. Ich hab das Ding schon gefunden. Sicherungskasten, wo? This room should be clear. Gonna pick up that Halligan first. Sicherungskasten ist aus, das ist doch Freude. Warum brennt der Boden eigentlich? Electric Fire ist aus. Sagt man nicht, hier unten gibt's nochmal ihr nächstes, nochmal so ein Check room. Ja, mach bitte den anderen Sicherungskasten auch noch aus. Danke. Warum da am Boden so ein Strich brennt, das ist nicht sinnig, aber naja. Haben wir's ja gleich. Oh, das Bier brennt. Checked everything in this room. Hast du gut gecheckt. Da unten brennt. Okay, gut, machst du das. Warum? Warum brennt's da jetzt auf einmal? Was genau brennt da jetzt? So, schau her. Du loss di das schön löschen, du. Und ein wenig aufräumen, da schaut's wieder aus. Haben wir auch da irgendwo hin? So. Passt. Ein wenig aufgeräumt. Ich möcht die Tür net aufmachen, da kommt schwarzer Rauch raus. Boah, nein. So. Jetzt brennt da auch wieder alles. Super. Geh, Davis, komm mal rein, du. Brennt die Deck wieder. Oh, Davis, geh du mal da rein. Ja. Weißt du ja, dass da bissel brennt. Kann jetzt sein, dass es da net weniger wird. Na gut, na. Now I'm here. Ja, bist du mit der Feuerwehraxt. Schau, dass du mit dem Ding reikommst. Zipfi, du. Brennt das Kastl schon wieder. Ach Gott. Wo, wo? Wenigstens der Santiago is reingekommen zum Löschen. Jetzt geh. Komm. Ja, aus. So. So, her. Das Schlafzimmer brennt in Ewigkeiten. Ah, gut, na. Jetzt fertig. Ja, mei Taschenlampe is kaputt. Warum brennt's oben immer noch? So, ich hab Lüfte. Ach, Tim. Tim. Warum brennt das jetzt vor mir wieder? Der will auch nicht reinkommen. Hat doch grad alles nicht brennt. Brennt der nicht im Boden schon wieder? Mann, irgendwo brennt's um. Warum löscht es nicht? Warum muss ich eigentlich alles selber machen? Noch gar nicht gelöscht. About as out as a fire can be. Mann, das wird schon wieder mehr. Das ist es, weil ich nicht dabei bin. Bin wieder da. Ich mein nicht, hat's irgendein Update gegeben, warum die scheiß NPCs nimmer funktionieren? Weiß nicht. Das ist das Problem, hä? Ja. Komplett obere Stock brennt schon wieder. Santiago hat eine Tür entdeckt. Es ist schön für dich, dass du eine Tür gefunden hast. Ich weiß nicht, wenn's löscht. Warum krieg ich die ganze Zeit schon? Alter, könnt das jetzt mal wieder einfach machen. I'll focus on the fire, partner. Fire's extinguished, partner. Extinguishing fire. Nah, Commander. Going firefighting. Geht einfach nix mehr. Des wird ko Goid, ne? Weil ich so lang machen muss. Boah, gell, grab jetzt über die Leiter ins Fenster ei, weil da jemand is, sagt folgen, und dann wollt's durch die Tür wieder auße. Dann hat's gemerkt, sie kann durch die Tür net auße und gesagt: „I need help. I'm stuck.“ Statt dass einfach wieder über die Leiter außekraxelt hat mit dem. Ja. Ja, Davis. Löschen. Nit geh. Des wird irgendwie Brose. Is nix dort. Wie is da drin im Einsatz? So lang, seit du mit dem Essen weg bist. Unit 7, that ground you walked over seems unstable. Ja. Des macht aa kan Spaß jetzt mehr langsam, gell? Weil's nur so hintereinander stehen. Hat's doch Update gegeben, oder? Ich weiß nicht. Ich hätt nicht gedacht, dass da so ein Ma, du stehst mit deinem Schlauch in dem Raum drin. Lösch doch einfach. Davis. Komm da her. Santiago. Da hie. Folge mir. Löschen. Na ja. Läuft wieder ein wenig. Wieder überhaupt nicht langweilig. Ich glaub, da is unten auch schon wieder brennt jetzt inzwischen. Da is doch der nicht schon aus, oder? Jetzt, ja. Dann komm bitte einer mal aufs Dachl, gell. Parker. Ich kann keine Befehle geben. Warum brennt jetzt auf einmal da? Ja, mit der Wärmebildkamera mitfahren. Das sieht aus. Oder? Also, jetzt kommst du auch. Fire's extinguished, boss. Fire's extinguished, partner. Fire's extinguished, Commander. Fire's extinguished. Ich hör's doch. Site is clear. Situation is under control. Also, des hat jetzt wirklich kän Spaß mehr gemacht. Un ma denkt, ja, okay, machst schnell so en Tante-Emma-Laden, gell? Ja. 18 Minuten. Do hab ich net emol Bock jetzt zurück zum Fahren, gell? Ich han Schellweh, Alter, der Helm druckt. Un schwitzen dust du unter dem Ding. So, jetzt muss ich wieder beitreten. Wart, ich lad di ei. Oh, jetzt hab ich auf Beitreten gedruckt. Dann wirft's wieder Fehler. Oh, ich hoff's net. Dude, you should have seen it. Dude, you should have seen it. Fire emergency. Unit 7, Fire emergency. You have to respond immediately. Dispatch notification. Fire emergency. Unit 7, prepare for response. Attention Unit 7, fire dispatch alert. Respond immediately. Da, alles wart wieder auf den Neuling. Oh, ich bin noch oben gewesen im Gegensatz zu dir. Wieder kommt da der Letzte. Alle sitzen schon, alle warten. Nein, der rennt da irgendwie nicht schnell. Fire emergency. Unit 7, prepare to respond. So. Fire emergency. Dispatch to Unit 7. Dispatch to Unit 7. Do you copy? Unit 7 to dispatch. I copy. We have an ongoing emergency in Hunters Hill. It appears to be a single-family home. Do you have further intel? There is a fire reported. One or more victims are also still within the structure. Ja. Entweder spielen wir das oder wir spielen wir 8. Darf jetzt das entscheiden, oder? Nein, das so. Chat. Ja. Ja. Haben wir bei der Hälfte? Ein Drittel? Ich weiß gar nicht. Kann das Da waren wir auf jeden Fall Ausbruch und waren wir weit weg vom Gefängnis. Ja, in dem Campingplatz waren wir, oder? Da waren wir schon weiter, glaub ich. Wo die Fisch gefangen haben. Genau. Man sieht Rauchwolken schon. Aber wie gesagt, entweder spielen wir A Way Out Vierte, oder zumindest einmal weiter, sagen wir mal so. Ja. Oder wir spielen noch 8. Survival Evolved. Zurück in die alten Zeiten. Back to Return. Back to Return, ist das Back to Return? Wie das Nachbarhaus brennt, da haben wir doch grad immer gesehen. Ja. Hast du gleich mit Dachmonitor getroffen? Ja. Also so weit wie wegparkt. Sieht der drei Leute dann. Ja, so weit wegparkt. Die kommen net mehr rechts um mit an Fassaden. Ja. Da schreit schon einer. Schreien rum, ja. Geh weg. So. Located a victim in distress. Du schaust die Fassade jetzt vorn gleich, oder? Ja, da viere kommen wir aber nicht. Ja, ich schau die Fassade ums Eck rum. So, ja. Water supply is on. Zumindest schon mal in die Fenster rein kann. Victim is safe, boss. The victim is not on me anymore. Give me a sec. Getting an axe. Das brauchen wir eigentlich. Gun checking room at my location. Das ist ja immer nice to have. Let me get that Halligan first. Ja, das war's. Gibt nix mehr zum Löschen. Wir können rum. This door is locked. I can't get there right now. Henri schlau. Warum hast du nicht auf Schaum umgestellt? Ja, ich hab mich verdruckt. Hab mich schon kurz mal gewundert, was da jetzt los ist. Das passiert halt immer. Located a conscious victim. Located unconscious victim. Be right back. Getting a Halligan. Responsive victim found at my location. I'm so glad you found me. Help! My throat hurts. There's a blocked door here. I can't move that quick. I can't move that quick. Ey, da brennen ja die ganzen Räume da, Mann. Rescue finished. That's what I do. Door is blocking my way. Drei, oder? Wird effektiver. The breaker box is at my location. Ich weiß nicht, keine Ahnung. Ich weiß nicht, wo du bist. Pass auf, brennt auch wieder. Shit. Ich glaub, dass ich da nicht reinkomme. Wie lang brennt die Kass? Schauen wir schnell mit Hirn noch. Hey, meine Taschenlampe geht wieder. Gar nicht gegangen, oder wie? Nein. Room is clear. Ich glaub, dass die Mission verbockt hat. Ja, jetzt auf einmal funktionieren schon die NPCs wieder. Weißt du schon? Jetzt holen sie die ganzen Leute raus. Bei mir vorher hat's auch nicht, also bei mir hat's jetzt auch nicht funktioniert. Meine Taschenlampe funktioniert wieder. Help me, please. I understand. Lead the way. I don't feel good. Ja, ist gut, dass du mit mir gehst. Also hier unten ist nichts mehr. Why is this happening? Ja, im ersten Stock bin jetzt ich grad herum. Why is this happening? Geh ich durchs Fenster da rein? Gun checking room at my location. Kann ich gar nicht, weil ich kein Leute reinstellen kann. Nein. Was? Komm ich nicht viel zu dir. I got that victim safe to the medics. Hinten rechts, hinten links ist ein Ding, eine Tür. Genau da weiter. Ah. Da ist schon aus. Lösch schon mal hier rum. Jetzt geht, glaub ich, eins wieder kaputt. Und mir brennt noch volle Lunze. Ich bin unter dir. Okay, ja. Starting search and rescue. Irgendwas gibt's noch. Da ist auch noch eine Tür. Wer ist rechts von dir? Die ist geschlossen. Oh, ich glaub, das ist ein blaues Feuer. Ja, das ist ein blaues Feuer. Oder ist das Gonna pick up that Halligan first. Ich seh kein blaues Feuer. Ja, nicht. Hydrant connected. Let me get that Halligan first. Move it, partner, move! Ja, das war ein Feuerlöscher. Fettbrand ist das. Ja, ein Feuerlöscher. Hat immer noch keiner die Tür aufgemacht jetzt. Ich glaub, ich kann aber. Attention! I have located a grease fire! A Grease Fire, das han ich selber a schon gesiehn. Was? A Fettbrand. Grease Fire. So, da is ja nix dran. Kannst du auch sagen. At my location. Yeah, more. The way is fully blocked. I can't get there. Fettbrand is am Bodn unten, ja. Ja, ich weiß, der wird grad weg sein. Be right back. Getting a Halligan. Gotta get through this door first. A door is blocking my way. Das is a verschlossen. Irgendwo brennt's noch. Check room. There's a blocked door here. Der bricht ja, ah, das bist du. Na, Santiago bricht ja. Der Davis spritzt dir ins Gesicht. Ja. Da is nix. This room should be clear. Da siehst du gar nix, der Herren. Ja, mir tan a die Tür noch zu. Santiago hat eh grad. Gonna break this open. Der kommt jetzt zum Aufmachen. So, sneak net umenanner. Mach auf das Ding jetzt. Can't follow that command, boss. Ich glaub, da hammer nochmal. Ozeanischer Fluteffekt. Ich glaub, da hammer nochmal en Fettbrand. Oder? Na, doch net. Na. Great work, everybody. Das war's. Jetzt war's it. Gold, ja. 8 Minuten. Gold. Damals zurückgefahren. So, Atemschutz ablegen. Abnehmen. Da geht's. Hä? Ah, da sitzt der Santiago. Ja, du musst hinten einsteigen. Weil der Davis wieder vorne rechts sitzt. Das ist auch wieder, wo der Kommandant eigentlich sitzt. Unit 7, we're heading home. Nee, ohne Sonderrecht. Sonderrecht. Glück einzugeben. Mal wieder ein Ego. Also, das drum ein Ego fahren is brutal, weil das Ding is so lang. Ja, ein Ego fahr ich tatsächlich nie. Nicht. Ja. Freilich, da darfst jetzt ein Ego fahren. Du gehst ins Heisel ei ohne Ego, aber da darfst Ego fahren. Schöner Mist. Ja. Ja, dann probieren wir jetzt dann A Way Out weiter, oder? Würd ich sagen. Gucken wir das durch. A Way Out, dann gucken wir. Just change it back to channel 1. Ja, wenigstens den Helm aufsetzen. Oh. Kannst bei Ark, gell? Da müsstest du da Feuer drüber werfen. Als Höhlenmensch oder so. Machen wir's jetzt wieder Henno. So. Hyänenspeier-Kostüm. Ja, genau. Für das is sauer zu warm in meim Zimmer. Also das mit dem riesengroßen Hazmat-Anzug gesehen von ihm? Nein. Ah, ja. Ich schau ihm generell eigentlich net. Ich hab grad letztens wieder mitgekriegt, dass die Influencer Dazu ihm angesagt worden is, dass die nimmer gibt. Unit 7 back in the bay. Das ist gar nicht so schlimm. Find ich eigentlich schon, weil das hat mir eigentlich schon immer gefallen. Tatsächlich. So. Ah, wie lang war denn das jetzt? Ja, ich weiß nicht. 1,5 Stunde. Ja. Tät ich sagen, an unsere YouTube-Freunde, da wo ihr nachher auch das Video sehen könnt, die wo jetzt im Stream dabei sind. Ja. Danke quasi fürs Zuschauen an die, wo auf YouTube dann das sehen. Schaut beim Gruber vorbei, wisst ihr eh. Dankeschön. Servus. Abo da lassen, mit dem wir uns freuen. Und auf Social Media gibt's wieder geile Clips. Von heut wahrscheinlich wieder. Bis zum nächsten Mal bei dir.